Людзі – галоўная каштоўнасць, адзначае кіраўніцтва Маскоўскага раёна. Сёння ў ім пражывае больш за 238 тысяч брэсцкіх масквічоў. Гэтая лічба расце, гэтак жа расце і сам раён. Московский район увеличился значительно. Особенно вы видите сами, что прирастает целыми микрорайонами. Как говорится, Заречный район, у нас вырастают целые новые микрорайоны. У нас появляются новые школы. Мы в этом году сдали большой замечательный детский сад. В следующем году в Заречном районе появится огромная большая школа новая. Поэтому развитие идет района, район динамично развивается. Свята «Мой адрес Маскоўскі раён» стала ўжо традыцыйным і праводзіцца напрыканцы восеньскіх кірмашоў. Усе тыя, хто дасягнуў значных поспехаў у гэтым годзе ў розных галінах, атрымалі заслужаныя ўзнагароды. Кіраўніцтва Маскоўскага раёна ўручыла ганаровыя дыпломы і пераможцам агляду конкурсу па комплексным добраўпарадкаванні раёна сярод прадпрыемстваў і арганізацый. «Мой адрес Маскоўскі раён» не толькі назва чарговага свята, але і словы, якія з гонарам вымаўляюць многія гараджане. Сёння яны з задавальненнем наведалі свята роднага района. Все нравится, все замечательно, все. Сходим, покупки делаем. Тоже нужно для хозяйств, для детей, для семьи. Семья у нас большая. Садиков бы побольше. А так все неплохо. Прекрасный, прекрасная девушка. Очень красиво у нас все сделано, у нас все оборудовано, у нас и дома красивые, все у нас красиво. Очень хороший район, как бы много развлечений, все хорошо, праздник проводим великолепно, все хорошо. Хорошее место, ну, то есть, ну, тут, ну, хорошее расположение, ну, хорошие вот дома, как бы праздники хорошо можно отмечать. Вот есть несколько озер, но то есть есть куда сходить и посмотреть на что. Прекрасно, все отлично. Я считаю, что очень хорошо все организовано для людей, для нашего всего народа. Я очень благодарна за это все. Таксама гасцей свята парадаваў канцэрт, які стварылі творчыя калектывы. Кіраўніцтва раёна запэўніла, тысячагоддзе Брэста Маскоўскі раён сустрэне дастойна. Анастасія Цыкун, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».